Tapi setelah gue di sini, is one thing ya, loncat is one thing, udah nyebur, now what, bisa berenang nggak nih, you know? Tapi di gue sih, it gives me the confidence, it gives me the comfort, it gives me the sanity in going through this journey that gue tahu nih, I know I can do it, I know we can crack this problem and we can build this karena gue ada fondasi itu. Giring waktu di awal-awal gue mau begitu, gue ngomong sama teman gue di sana ataupun sama keluarga atau siapa di sini, yakin lu Dri, lu mau minjemin ke orang Indo itu beda loh, begini tuh. Welcome to Indonesian Abroad and Startup Creation, powered by Skotras and Impact2. In this webinar, we invite prominent and active Indonesian startup players who have studied and worked abroad to share their life-changing experience that shape their perspective and inspire them to empower startup ecosystem in Indonesia. If you are Indonesian diaspora, or even better, someone who want to build a startup in Indonesia, this one is for you. Hai, selamat pagi, good morning, welcome juga untuk Pak Adrianus, Mas Ikono, Italo Gani and all friends here, dari sekolah, dari SMA, mungkin ada yang dari kampus juga ada, atau yang mungkin dari rumah juga ada. In this webinar, Skotras Impact2, Indonesian Abroad and Startup Creation, Running Successful Startup in Indonesia. Di sini aku, Ariance, from Impact2, will be helping to open today's webinar. Jadi sebelumnya mau ucapkan terima kasih juga ya untuk semuanya udah yang meluangkan waktu berpartisipasi dalam acara webinar kita pagi ini. Seperti yang teman-teman ketahui juga, dalam webinar kali ini kita akan berbincang-bincang langsung dengan Pak Adrianus Hitijahubesi, selaku founder dari Julo, a digital lending company in Indonesia, yang juga seorang former Indonesian diaspora member di Amerika untuk 10 tahun lamanya. Nah, karena itu diskusi kita akan berjalan sangat interaktif nih teman-teman. Jadi kita sangat mengharapkan partisipasi aktif dari teman-teman ya. Kalau memang ada yang punya pertanyaan, mungkin di tengah-tengah pembicaraan juga ada yang kepikiran, wanna ask something, bisa langsung raise hand, tekan tombol raise hand-nya, atau mention aja nama gitu di kolom chat ini gitu, karena wanna ask something gitu. Mungkin tanpa berlama lagi, kepada Italo Gani, Managing Partner from Impact2, dan juga Mas Ikono, Founder of Skotras, yang menjadi host acara hari ini, saya persilahkan. Oke, thank you, Mbak Ance. Dan selamat pagi semuanya. Moga-moga sehat semua ya. Ini kalau dari yang daftar sih seru ya. Ada dari San Diego, ada dari Texas, dan lain sebagainya. Kalau yang di Indonesia, saya cek pendaftarnya ada anak SMA juga, ada anak kuliahan, dan lain sebagainya. Selamat datang di webinar pertama kita, di webinar series ini. Jadi mungkin sedikit pengantar ya. Saya sebelumnya kenalan dulu, saya Ikono, founder dan CEO-nya Skotras ya. Skotras ini startup education tech yang pengen bantu sebanyak mungkin siapapun sih ya, baik orang Indonesia maupun non-Indonesian, untuk dream high gitu ya, untuk bisa kuliah ke luar negeri dan gain knowledge, experiences and all that gitu ya, di luar segala macam. Jadi kita senang banget initiate this webinar supaya bisa inspire lebih banyak lagi gitu ya, anak-anak Indonesia, anak SMA, kuliahan segala macam, bahwa kalian bisa loh untuk keluar, gain experiences seperti contohnya Kak Adri ini gitu ya. Spend 10 years di US, kerja di top companies there. Kemudian yang menarik adalah memutuskan untuk pulang dan build something buat Indonesia gitu. Wah, itu inspirasi gokil kayak begitu tuh yang kita pengen lebih banyak lagi sebar ke anak-anak muda Indonesia. Dan thanks to Impact2 lah ya, kita bareng-bareng mengadakan ini, karena Impact2 juga keren banget deh ya. Mungkin gue serahkan ke Italo kali cerita untuk perkenalkan diri sendiri dan Impact2 ini apa sih gitu kan. Hajar bro. Thank you kok. Selamat pagi semua. Dri, selamat pagi Dri. Mungkin selamat malam yang ada di US ya. Jadi kita emang gua sama Iko kemarin ngobrol gitu kan. Karena Skotras emang bergerak di startup yang bergerak di mana membantu para anak-anak SMA ya untuk dapat beasiswa supaya bisa sekolah ke luar negeri gitu kan. Gue suka banget sih karena emang sekolah ke luar negeri bukan hanya
sekolahnya, tapi the whole experience. Mungkin nanti Adri juga bisa cerita the whole experience living in other country, mindsetnya ada putus. Important apa kalau bahasanya ikut tuh kayak being global person gitu kan. That's important for Indonesian people gitu kan. So kemarin akhirnya dan gue kenal Adri udah lama ya, Adri, waktu I'm coming to eBay waktu itu kita makan siang banget ya. Gue makan siang tempat lu di eBay dulu ya. Gue minjem mobil temen gue, terus gue keliling-keliling keliling-keliling Bay Area, terus mampir ke tempatnya Andri, terus jadi kenalan. Along the way, I was surprised tiba-tiba dia mau balik ke Indo, padahal baru punya anak, kalau nggak salah lu baru ngelahirin banget ya, anak pertama kan? Baru ngelahirin anak kedua. Itu udah the second one itu. Oh, the second one. Padahal ya gue ketemu banyak orang Indonesia ya, di sana kan ya, hidupnya nyaman lah, udah pasti lah, semua serba enak gitu kan. Tiba-tiba si Andri, dan yang menarik Andri ini bukan orang Jakarta, dia mau ke Jakarta. Gue bilang Jakarta is totally different, dan kan lu orang Palembang ya, bener? Pekanbaru actually. Oh, Pekanbaru, sorry, Pekanbaru. Jadi Andri ini nggak pernah tinggal di Jakarta, jadi kasarnya first time, maksudnya benar-benar pindah Jakarta waktu dia decide. Nge-lag nih. tapi buat kita ciptakan, dan kita mungkin cerita dikit tentang Impacto itu apa. Impacto is a startup, kita baru kemarin ulang tahun kedua, dan kita ini is a venture builder. Intinya kita sangat fokus ngebantu founders yang sudah launching baru 2 bulan 3 bulan untuk membantu mereka defining product market fit. Jadi kita benar-benar focusing on early stage startup, defining their product market fit, dengan kita ngebangun namanya collective builder platform. Jadi ya senior startup founder kayak Andri is our coach, ngasih interaktif discussion one to one. Kita nggak ada classes, nggak ada apa, untuk ngebantu para startup founders untuk ngedefine their product market fit, karena itu penting banget di early stage. Jadi sebenarnya dengan ini kepingin banget bring more Indonesian yang ada di luar, apakah mereka kuliah, apakah mereka kerja, atau yang sekarang mau sekolah di luar gitu ya, lewat Scoters. Nanti jangan lupa untuk balik, karena alasannya mungkin tanya Adri, kenapa dia balik, dia nyesel nggak sih balik ke Jakarta gitu, atau dia akan stay di Boston lagi dulu kan, Boston lebih keren lagi gitu kan. Nah mungkin dari gua kayak gitu aja sih kok. Sip. Oke, thank you perkenalannya ya. Nanti ini akan kita rencanakan jadi ini juga ya, podcast atau YouTube gitu, untuk biar bisa didengar lebih banyak orang lagi ya. Walaupun yang hadir memang kita batasin ya, kita nggak banyak, ada 30 hari ini, tapi kita yakin nih bakal tersebar luas ya, bisa jadi jutaan listeners kalau di podcast gitu. Oke, let's get started ya. Kita nggak kayak acara di kelurahan yang banyak pidato sambutan ya. Yeah. So Adri, thanks for your time bro, to join this event ya. Senang banget to have you here. Mungkin tadi pertanyaan iseng-iseng dulu kali ya. Sorry, waktu itu balik 2015 ya? Apa 16? 2016. So it's been 5 years gitu ya. Nyesel nggak? Wah, not at all. In fact, it's quite the opposite. It's quite the opposite. I think I can say without exaggeration, that's probably one of the best decisions I made in my life, in my professional career. Karena and it's not without risk. Waktu balik ya, jadi seperti kata Italo tadi, actually mungkin if I can give some high level background nih about myself. Jadi gue tuh actually di luar negeri, di luar Indonesia tuh 20 tahun. Gue dulu 5 tahun di Singapura, terus 15 tahun di US. Nah, jadi as you can imagine lah ya, dari kalau growing up, generasi pada saat itulah my parents dan segala macam. Kalau yang namanya bisa made it out of Indo itu kayaknya wah udah keren banget gitu loh. Apalagi gue kan grew up di Pekanbaru, di Riau ya. Be able to live Riau ke Singapura, get a serious upgrade in my education, that was like a big deal gitu. Dan di Singapura lulus secondary school itu O level sama A level ya, sampai junior college. Terus ke Amerika gitu. Ke Amerika itu kan again kayaknya wah this is the land of opportunity. I have reached my destination gitu loh.
sekolah S1, S2 terus kerja. Udahlah, maksudnya once you have a job di situ, life is comfortable. I have family, udah dapat green card juga waktu itu. Jadi it's a comfortable, happy, comfortable life gitu, like typical things lah. Nah, 2015 itu pada saat gue mulai terbuka pandangan gue ya terhadap Indo lagi, ngeliat ini ternyata Indo is actually pretty cool nih, if not even cooler than being in the US, you know. Dan itu akhirnya 2016 gue decide this is really the new land of opportunity. Itu sebenarnya ada di emerging countries. Ya, jadi mungkin kalau singkatnya aja gue ngerasa di Amrik, di developed countries itu it's absolutely amazing untuk education ya, untuk memperkuat pengetahuan lu, memperluas, dapat segala macam ilmu-ilmu inilah. Tapi kalau untuk aplikasinya, penerapannya, gue benar ngerasa the moment I came back here, I am absolutely in the right place lah. You know, jadi no regret. It's been one of the most satisfying decisions I've made. Mantap. Oke, tell us more about Julo, Adri. From what I know kan, ya 5 tahun, terus di berita katanya udah disburse help people 2 triliun plus gitu ya, peer-to-peer lending segala macam gitu. Ya, jadi Julo sebelum gue balik ke sini, itu the last company I was with itu namanya Signify. Ini alternative credit scoring company, di mana fokusnya itu menjembatani financial institutions ke underbanked customers. Tapi ini kita kebanyakan di Latin America, di Amerika Selatan, Amerika Tengah gitu. Nah di situ di company gue sebelumnya itu kita build credit score lah, berbagai macam alternative credit models gitu. Nah gue ngelakuin itu beberapa tahun before I realize, look, what am I doing nih di Guatemala, di Chile, Argentina, Peru gini. Mendingan gue lakuin ini di Indo gitu. If it works di negara-negara itu, it must work di Indo juga dong. You know, dan I have home court advantage sebagai orang Indo, dan I care more, of course, about our own country. Akhirnya udah, you know, I move back, and of course Indo juga jauh lebih gede, negara keempat terbesar gitu. So that was kind of the turning point for me ya waktu di Signify. Nah balik ke Indo, waktu kita mulai Julo, premise-nya very similar. Intinya banyak underbanked customers yang punya kebutuhan hidup lah, kebutuhan financial gitu. Nah credit gap is such a big thing. You know, credit gap itu is such a socio-economic problem yang solusinya itu sangat minim. Jadi kalau like an average Indonesian lah, kalau ada kebutuhan financial ke bank itu guaranteed you're not, coba aja deh ke bank bilang, bang I need to borrow berapa 10 juta gitu misalnya, ada kebutuhan anak sekolah begini itu, you're not gonna get it. You know, you're not gonna get it. Credit card penetration kalau di India tuh minim banget, di bawah 3%. Nah jadi singkatnya di Julo, that's what we do. We're trying to bridge that gap. Our product ini kita kasih credit limit ke semua customer-nya kita. Suatu credit limit di mana ya udah kita udah determine lu tuh credit worthy buat dapat limit sedemikian. Now it's up to you what you want to use it for. Jadi kita buka segala macam transaction capabilities, tentunya tarik dana, transfer, peer-to-peer transfer, belanja on e-commerce, QR based transaction, sekarang juga udah bisa offline bayar bill segala macam. Jadi ini kayak virtual credit card lah, you know, lu punya revolving credit line untuk transaksi secara virtual gitu. That's what we do. And with this, the hope is that we can bridge that gap, can elevate people's standard of living, all the while being socially responsible ya. Karena kan sekarang ini banyak berita-berita kurang positif nih in the market. Kalau ngomongin fintech lending, that's one of the things that we always have to combat. That we're here absolutely to serve the market, the people. We're socially responsible. Financial inclusion itu bukan cuma jargon doang buat kita, tapi we truly do care. Karena myself and co-founder dua tuh lama di Amrik, dan kita balik ke sini truly to contribute back lah to the people. How big is it now, Adri? I mean like your team, terus kayak how many people have you served gitu ya untuk lendingnya segala macam itu? Ya. Kita tim sekarang berapa ya? Mungkin ada 350-an ya total. Dan ya mayoritas kita di Jakarta, ada satellite office juga di Bandung. Customer base-nya kita sekarang yang install wise kita udah berapa ya sekarang, like 6-7 million. Tapi itu kan
ada funnelnya ya. Yang customer yang kita udah serve itu sekitar 500 juta, 500,000 customers yang udah pernah dapat financial benefit dari kita. Dan we have big goals lah through in the coming year. Menarik. Dari nol ya, 2015-16 dan 5 years sekarang udah punya pegawai 350 gitu. Italo mau ini masuk boleh loh. Paling gue saat yang ini. Jadi gini Andri ya, kan gue ngobrol sama banyak diaspora Indonesia di mana-mana. US, Europe, gue punya banyak teman di Jepang, Singapura dan lain sebagainya. Yang membuat sebenarnya mereka mungkin punya feeling yang sama gitu. Kayak, wah gila Indonesia lagi hot banget marketnya, the largest population, nomor 4 ya, kayak gitu-gitu. Politically stable gitu kan, segala macam. Tapi, aduh ragu nih gitu. Meninggalkan kenyamanan, terus kayak the risk. Gimana sih sebenarnya mungkin starting a startup tuh kayak apa sih gitu? Apa misalnya ini mungkin kita pengen di sini tuh agak belak-belakan ya, in the sense kayak gue tuh pulang harus bawa uang berapa untuk save enough, terus kayak bisa nggak sih gue sebenarnya within 6 bulan atau 1 tahun secure, I don't know, funding atau apa segala macam. Mungkin kayak gitu-gitunya tuh yang kita pengen di sini tuh dibahas dan dikupas ya gitu. Ya, sure. Nah, gue tuh balik sini kan 2016 tuh akhirnya when I pack up my bags, putus kontrak di sana sama apartemen, and then pindah ke sini gitu, start a new life. Dan seperti kata Italo, gue kan bukan orang Jakarta, ini pindah ke Jakarta. Ya oke, I speak the language, but I don't know anyone. Dan gue, I'm not like from a connected family or anything. Jadi benar-benar I had to start from zero gitu. So you're right, there's a lot of considerations lah di situ. Apalagi coming dari comfortable life. Mungkin flashback dikit. Gue waktu kan sebenarnya gue sempat lama di Capital One waktu di US ya. Capital One is a consumer credit card company di situ. Sampai tahun 2012. Jadi 2012 itu actually gue kepengen banget balik ke Indo to do that, which is premise-nya ini ada, ya kita mikir Amerika tuh udah negara maju kayak first world country, like as if nggak ada, semua orang tuh udah kaya dan makmur, nggak juga. In any country itu selalu ada tier-nya lah, selalu ada piramidnya. Nah, Capital One itu historically mereka target lebih orang-orang yang di menengah itu gitu. Ya menengahnya Amerika mungkin beda ya sama menengahnya kita gitu. Nah, tapi they're able to do that by leveraging data, analytics, risk-based pricing, credit scoring, and so on gitu. Jadi gue di situ beberapa tahun gue ngeliat, wah kalau ini bisa they can do it really well di sana. Gue yakin kita Indo juga butuh dan gue yakin kita bisa gitu. Tapi setelah gue refleksi ngaca diri di 2012, gue realize wah kayaknya masih belum siap. Guanya yang masih belum siap, frankly. Nah, I continued a few more years di eBay, terus dari situ yang Signify credit scoring company tadi. Nah, disitulah baru confidence gue tuh benar-benar established. Jadi I'm not like I wouldn't say I'm a risk taker guy ya. Maksudnya I do take risk, tapi itu harus calculated risk. Kan ada ya orang-orang yang hajar aja tentang promo, lihat dulu ntar bagaimana gitu. But I'm pretty risk averse I would say, tapi I do take calculated risk. Nah, jadi di tahun 2015 itu pada saat akhirnya gue decide, you know what, I think there's better opportunity di Indo, dan 2016 gue pack up. It comes down to quantifying my risk. What is my risk exactly? Nah, jadi tuh gue benar-benar ngitung actually what is the cost of moving ke Indo? Like believe me, I have like a lengthy spreadsheet. What is the cost of moving ke Indo? Gue masih putus kontrak apartemen di situ, berapa biayanya? Gue pindah ke sini, gue kan juga nggak ada tempat tinggal. Kalau gue nyewa atau beli itu berapa biayanya? Opportunity cost kalau gue beli itu, opportunity cost of investment itu berapa? Dan yang paling penting, opportunity cost of my income di sana gitu. Gue tiap bulan kerja kan di sana gue earning tuh like healthy amount lah ya, di Amerika. Nah, I had to calculate all of that. In the end, it comes down to budgeting. Gue I set a budget di mana I'm willing to spend or to lose sekian gitulah, this much, and I'm giving my time 2 tahun waktu itu. I'm giving my time 2 tahun, dan gue udah hitung-hitung selama 2 tahun ini sejelek-jeleknya, kalaupun gue balik Indo gagal total, I know gue bisa balik lagi ke Amerika, gue punya green card, gue bisa nyari kerjaan lagi. Yalah, I lost that 2 years, not 2 years in terms of time, tapi 2 years in terms of income lah paling ya. Tapi in terms of knowledge, I know I'm gonna gain a lot more. Nah,
the other consideration juga waktu itu gue beberapa tahun sebelumnya gue consider mau balik sekolah MBA. Ya gue udah sambil ngambil GMAT segala macam. MBA, if you take MBA itu juga 2 years program. You're also not earning anything. If anything, lu malah bayar uang sekolah buat itu. Dan I mean, not that MBA is a bad program, tapi for me in the end gue realize, ya mendingan gue gamble begini. Kalau gue beneran mau MBA, ini lebih hands on lagi nih pengalamannya. My business experience benar-benar terasa di situ. So begitu sih. Jadi akhirnya I had this elaborate spreadsheet to calculate my cost for that 2 years yang gue udah set. Dan kebetulan gue kan juga punya green card tuh kalau 2 tahun tuh ada, kita kalau mau ke luar negeri selama 2 tahun bisa ada izinnya, tapi setelah itu mesti balik perpanjang izin. So that was kinda how I decided. Dan udah I make peace with that. Gue udah anggap jumlah selama 2 tahun ini udah money down the drain. Gue udah nggak mikirin lagi, although it's not easy ya. Gue balik ke Indo, namanya merintis kan sebulan, 2 bulan, 3 bulan pertama tuh kayaknya masih belum ada pergerakan. Dan tiap kali gue mikir, gila nih sebulan udah lewat nih, kalau gue masih di Amerika, gaji gue yang ini nih I could have gotten this amount of money gitu. Tapi after a while you get over that. You know, I think it's important to have that. Boleh nggak ngasih bocoran after a while-nya itu more or less? Case-nya Adri di bulan keberapa sih gitu? Finally lumayan stable gitu kan? Ya gue tuh I consider myself pretty lucky ya. Waktu kita build the company, gue kan balik pertengahan 2016. Kita launch itu di Desember atau Januari awal 2017 lah. Jadi ada periode 6 bulan tuh masa building gitu. Nah, tapi we're lucky to be able to raise fund already, seed funding, sebelum kita even launch. Waktu itu sama Skystar ya, adalah beberapa lain, tapi Skystar yang nge-lead waktu itu. So, jadi itu is a big boost of confidence for me. And that's an important milestone. Dan sebelumnya itu lagi juga kita ada ikutan festival OJK tentang fintech dan kita kebetulan menang juga. So being able to hit these milestones itulah yang membangun my confidence gitu. Kalau ternyata ini ada something di sini, gue bukan cuma berangan-angan gigit jari di Indo gitu sih. Noted, menarik. Tapi mungkin dari gue, sorry tadi gue agak sedikit masalah sama laptop, gue harus restart. So Dri, kan sebenarnya waktu pindah ke Jakarta nggak is actually then the hard work started gitu kan waktu lu pindah Jakarta gitu kan. And you are not an entrepreneur kan sebenarnya sebelumnya kan. So you don't have experience building a company before gitu kan. So apa sih kuncinya untuk being nggak gila dan apalagi building startup is not easy kan. So how you cope with that gitu kan? Ini important question karena bener juga banyak yang udah 10 tahun jadi pegawai kan Andri kan. Yeah. Waduh, all the brilliant minds lah, kita tahu orang Indonesia ada yang di Google, di Facebook apa segala macam. Iya. Yeah. Enggak, gue bukan those type of entrepreneurs yang gini-gini segala macam gitu. Ini menarik nih pertanyaan itu. Ya mungkin juga kenapa lu mau switching dari professional become entrepreneur juga sih? Ya. Mungkin gue jawab yang itu dulu. Jadi kenapa gue switch itu actually tadi ya yang waktu di 2012 I was considering nih udah kepengen balik, the desire was already there. Tapi akhirnya gue decide, you know what, I'm not ready yet. Gue continue dulu ke eBay dan ke Signify. Pada akhirnya waktu gue di Signify, itu benar-benar it gave me the confidence kalau I can do it. Kalau itu the company that I was working with, the founder was a really smart guy and everything. Tapi I do know that if he can do it, I know I can also do it nih, you know. Dan gue dapat responsibility yang cukup besar juga waktu itu di company itu. Dan gue ngerasa I can totally do this. I was managing in large part a lot of the businesses yang di Mexico, di Philippines juga waktu itu. And if I can do it there, I'm sure I can do it di Indo nih. Nah, kayaknya itu ya emang ada yearning aja, emang ada keinginan itu. Nah mungkin ini sesuatu yang menurut gue, I'm sure everybody has this yearning gitu. Tapi yang akhirnya give me the confidence, yes, gue berani loncat nih. Itu I will say that is a series of lucky events lah, you know, which is yaitu tadi gue di Signify itu benar-benar area itu sangat-sangat relevan banget sama apa yang gue kerjain. We're building credit scores di emerging countries di negara-negara Amerika Selatan itu. Indo no difference lah kayak begituan ya.
Dan maybe that's the big thing. Nah, tapi setelah gue di sini is one thing ya, loncat is one thing, udah nyebur, now what, bisa berenang nggak nih, you know? Nah, what kept me afloat, bukan business wise tapi mentally mungkin ya, Italo yang lo tanya gitu. I do get a lot of support lah from my founding team, from my co-founder, from my one of our founding team itu who's our chief data sekarang, Martin. I do get a lot of support from my wife karena ini kan juga there's a lot of pressure ya, a lot of pressure, not just that I put on myself, tapi juga from the family lah, you know. Ini gue udah bawa everyone, the kids balik sini, kalau ternyata for nothing kan gimana gitu. But yeah, I think having the support, surrounding yourself with supportive people, apalagi yang benar-benar di inner circle-nya lo, is super important lah. You know, no one is like casting doubt. I mean, of course we have questions, but we tackle those together. Everyone has the right level of can-do attitude, ambition, self-confidence. Gitu sih mungkin. Ya, I think tambahan untuk yang udah berkeluarga dan mau jump, emang is a commitment of family commitment. If you're single, you can do crazy stuff. Tapi when you're family, I think you have a very great wife. And I think your wife juga support lo ya, Adria. Dia juga bantu operationnya awalnya ya. Bantu juga, ya harusnya dari cuma setahun pertama, tapi actually sampai sekarang masih nih. She's been asking when is my last day. Dan menurut gua itu sih, I think family commitment is very important. As an entrepreneur ya, mau bisnis apapun, family is number one ya. Itu menurut gua hal yang sangat penting karena especially lu udah punya anak gitu kan. This is like commitment together. Jangan do it bukan keputusan sendiri, it's a family commitment. Karena gue yakin, jujur gue nggak punya anak ya, tapi kan your whole lifestyle gitu kan, dan anak itu ya lifestyle-nya dirubah, kasihan juga. I don't know gitu, se-ekstrim, kamu nggak bisa sekolah di sini dulu ya nak gitu kan. I don't know. Cuman tuh ada beberapa pertanyaan tuh, tadi ada yang raise hand dulu tuh kok. Ini nih hot nih, mulai panas nih kayaknya. Yeah. Kita kasih kali ya ke Kevin ya. Yeah. Silakan. Silakan Kevin. Pakai video langsung aja, Vin, nanya Vin. Hello. Lagi di mana? Di mana? Aku Kevin. I graduated 2 years ago. Sekarang San Diego. I'm actually working on a project sama teman-temanku, bisa dibilang startup lah ya kalau bahasa di sini. I have a question sih sebenarnya. You worked before doing startup kan? There's eBay, there's Capital One, segala macam. Ada banyak asumsi yang bilang cari experience dulu di company instead of langsung terjun ke startup segala macam. Tapi ada yang juga bilang ya kalau udah dapet startupnya jalan dulu aja, takut ke opportunity yang hilang. How would you compare those two thoughts lah? Yeah. Thank you. Thanks Kevin. Jadi menurut gue ya, I think there's no right or wrong di situ. And honestly dari sisi gue cuma bisa ngomong dari jalan yang hidup yang gue jalani gitu ya. Nah, I do think it is very important to have the right foundation. To have the right foundation. Ini mungkin gue mundur dikit nih ngomong a bit philosophical gitu ya. I think that there are two things that determine success in my view. Number one, kesiapan kita. Nah, kesiapan ini kesiapan dalam arti apa nih? Baik dari sisi education, baik dari sisi career, technical know-how, technical knowledge, dan banyaklah hard skill, soft skill, communication, leadership, semua itu ya. Through our journey, baik journey education maupun journey professional career, it is important to build that foundation. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, I do believe that there's a lot of luck factor. Nah, tapi luck ini maksud gue, we've heard this, luck itu baru jadi real opportunity only for the people yang siap gitu. Ya kan banyaklah opportunity yang hadir di depan kita, tapi kalau kita nggak siap, it comes and goes gitu. Nah, jadi kalau gue sendiri untuk yang poin pertama tadi, kalau gue I split my life into 2 phases. Pertama di bagian schooling ya, yang kedua di bagian career. Di bagian schooling tuh gue ada periode building the foundation, sama ada periode growth-nya. Ya, building the foundation itu waktu gue sekolah di Pekanbaru dulu, terus sampai akhirnya gue keluar nih, pecat lor, keluar dari Indonesia ke Singapura, which kebetulan waktu itu dapat scholarship dari Singapore government.
dari Singapura terus gue ke Amrik S1 S2 dan sambil kerja dapat banyak assistantship juga dari sekolah gitu. Jadi ada foundation sama ada growth periodnya. Waktu gue professional career itu ada foundation stage-nya, which is waktu gue di Capital One di eBay. Growth-nya itu gue benar ngerasa pada saat gue di Signify, my last company, sampai sekarang, of course, di Julo. Nah, kembali ke pertanyaan lo, Kevin, like what do I think? Apa sebaiknya kita kerja dulu atau langsung lompat startup dulu? I cannot say what is the rule of thumb, but I can say for me, it worked out pretty well karena gue tuh kebetulan fondasinya udah lumayan ada lah gitu ya. I can probably say that without my experience dulu di Capital One, without my experience dulu di Signify atau di eBay, karena ini individual itu ada significant contribution to what I'm doing now di Julo, how I'm approaching the business. Tanpa pengalaman itu, tanpa technical abilities yang gue gain di situ, I'm not sure I'm gonna be able to build Julo the way it is now gitu. Nah, how would Julo be if not like that? Of course I don't know ya. I mean parallel universe lah. We have to see how it is. Mungkin ternyata lebih besar. I don't know. Tapi di gue sih, it gives me the confidence. It gives me the comfort. It gives me the sanity in going through this journey that gue tahu nih, I know I can do it. I know we can crack this problem and we can build this karena gue ada fondasi itu. Tapi of course banyak juga examples out there kan, orang-orang yang baru lulus sekolah, like the really young guys, 22, 23, mereka langsung start their own startup and they're massive, you know. I'm sorry I don't have a good one single answer, but I do think that it is case by case. Case by case to make sense ya. I mean William Tanuwijaya is a very clear example. If he was to start gitu kan, kayak oke, gue kayak baru berani mulai 2015, we will not be seeing Tokopedia as big as now kan gitu. Jadi kalau Italo mungkin punya view on this ya. Jujur aja kita bikin webinar ini senang banget dapat ketemu langsung sama orang kayak Kevin gini, yang I think will be ini sih bisa dibantu sangat ini sama Impact tuh ya as a venture builder gitu. Italy, have comment on this, bro? Bisa banget. Wah, ini koneksinya kayak rada-rada deh. Atau Kevin ya mau ini ya follow up questions atau ini tanggapan atau oke, so far? Unmute myself. Oh, hi. No, I don't have follow up question, tapi thank you banget for sharing. I think this is my struggle sekarang sih, whether ngelanjutin terus whatever I'm doing di startup atau tetap loncat cari another company to learn and you know gain my foundation back lah ya. Well, make sure aku tahu what I'm doing and stuff. But yeah, that's my phase in life. Tapi thank you banget udah share. I think that's all from me. Thank you. Oke, thank you. Ya, menurut gue, Kev, I think it comes back to kesiapan ya. How if you're confident in yourself, if you feel that there's something here, you believe in the opportunity, you believe in what you have so far, go for it, man. Tapi again, dengan calculated risk, figure out, you know, give yourself time. Jangan ngejar something that doesn't exist udah 5, 6, 7 tahun ke-7 begitu, tapi masih belum ada. I think it's important to set personal goals, personal milestones. It comes back to that. And I think different people have different level of confidence. Only you will know it. You know, as the saying goes, whether you think you can or you cannot, you're right. Right? Yeah. Thank you banget. That's really good. Ya, mungkin tambahan, sorry tadi ada sedikit masalah. Mungkin tambahannya balik ke lu sendiri sih. Menurut gue sih building startup itu nggak ada ruginya gitu kan. Like an MBA, actually it's a free. Malahan lu if you get funded, you get budget to you play around. Yeah, if it's not misalnya harus pivoting, harus closing down, that's part of journey gitu. That's as an entrepreneur harus menerima kenyataan itu sih. Jadi nggak pernah ada ruginya. Mantap. Ini for those who don't know ya, Italo ini terkenal sebagai kingmaker. Tapi this is very serious ya. Jangan bayangkan Impact tuh ini just another incubator atau apa enggak lah gitu ya. Jadi benar-benar nggak ini aja, nggak kedengeran Impact Italo himself dan Impact tuh itu
udah ngebantu deal, ya startup, ngebantu product market fit segala macam, itu real banget loh di lapangan ya. So wah, dipromoin nih. Tapi sebenarnya I'm lucky, to meet Adri. Terus Adri juga orangnya very passionate in sharing. Sebenarnya it's all about sharing sih. Makanya kita ngebuat kolektif platform. Kalau bahasa Indonesianya kan gotong royong gitu kan ya, kolektif itu. Jadi kan semoga ada, misalnya contoh Kevin gitu kan, mau belajar how to build startup, ya bisa ketemu orang kayak Adri, atau Mario Suntanu, foundersnya MiCorp, atau Jonathan, foundersnya Halodoc, atau John, Chris, Santi, founder Sociola. All these people are our coach gitu kan. Jadi that's how dan all these people kayak Andri like to share sih. Jadi I think this country need more entrepreneur, and I think this is the time for startup founders. Mantap, betul. Oke, kita move on to the next question ya dari Adi nih. Ini esensial banget sama nih pertanyaannya. Jadi kayak banyak yang mungkin gak berani, kayak gue tuh punya ide, gue yakin bakal sukses, tapi how you will get your initial users gitu. Very first customers, go to marketnya di 3 bulan awal dapat 10-100 ribunya, sama mungkin dia ada tambahan battle the scammers gitu ya. Adri boleh share nggak tentang? Wah, oke. Tentang how to get the initial customers. Mungkin Adri bisa langsung tanya dulu, mungkin bisa di-elaborate questionnya, Adi. Oh, gitu. Oh yeah, sure. Udah di video kan? Oh ya, boleh video. Oh ya, tuh. Yeah, well, thanks for the unmute. Adri, thanks for your time. Ini apa? Yeah, I'm in the US sekarang. I'm a software engineer. With kita ya udah kepikir 5 tahun mungkin ada ya. My wife and I, kita selalu like bouncing ideas around, but we're always stuck with that question of how once you get your boots on the ground, kamu mau cari your initial users, and then with scammers all around. Bukannya kita bilang banyak scammers di Indo, karena di Amerika saya yakin lebih banyak scammers, but that's based on our experience di sini. It's very hard, especially with like fintech, like financial stuff. How would you get people to lend other people money that they, I'm more interested waktu sebelum Pak Adri decided you're gonna go back. I'm more interested in that thought process. Obviously, maybe yang kita plan itu nggak bakal persis waktu kita mendarat. Cuman I'm just curious. We're trying to get someone to encourage us to go, basically. Thank you so much for your time. Sure. Thanks for the question, Adi. Jadi mungkin in short I will say, kalau soal go or no go, I think you will not know until you're actually here. Jadi kalau gue dulu ya, the first thing that I did, I quit my job first. Karena selama gue masih ada my full-time job, my comfortable income, there's nothing pushing me. The clock is not yet ticking. No one is gonna push me. Okay, Dri, nih lu what are you doing nih? Udah 6 bulan nih, udah 1 tahun. Karena ya, I still maintain my comfortable life. So the first thing I did, gue langsung resign. Gue resign di bulan Maret waktu itu. It still took me 3 months di Amerika to build confidence lagi nih, tapi udah no turning back, gue udah quit my job gitu loh. Sampai akhirnya terus gue balik ke sini. Jadi itu mungkin nomor 1 ya. Just pull the plug, gitu. That comfortable life, I had to unplug myself from that. Nah, tapi more specifically ke pertanyaan lu, jadi tentang gimana sih initial customer dan segala macam. Jadi we went through that process ya, kan karena Julo nih kita in the consumer credit space nih. Ya kan, risk, we play with risk every day, ya kan. Right. Dan the consideration, orang kan selalu bilang, and I'm no kidding, waktu di awal-awal gue mau begitu, gue ngomong sama teman gue di sana ataupun sama keluarga atau siapa di sini, yakin lu Dri, lu mau minjemin ke orang Indo itu beda loh, begini tuh. Dan gue bilang, no, I've done this di Mexico, Brazil. Oh beda, kalau orang Indo beda begini. Pasti lu dengar hal yang sama gitu. Tapi I do believe ya, fundamentally, I do think that people are good. You know, you take a random group of 100 people walking, seeing ada ngeliat dompet gitu di jalan ya. I do think that the vast majority will get that wallet and return it to ke orangnya atau ke polisi atau whatever. I do think that people are fundamentally good. Yeah.
Now there is gonna be a small portion yang inilah berbeda gitu karakternya. Now it comes back to kita gimana cara screen ini, cara eliminate atau separate yang the good from the bad, you know, the black, the gray, and the white. Ini gimana nih cara milahnya? Waktu di awal, and there's no way of knowing that sampai gue actually beneran terjun ke sini. Nah, tapi of course there's this thing called MVP lah. Ya, we build MVP dulu. Jadi gue waktu masih di Amrik, yang that 3-month period yang gue bilangin, gue udah resign sampai akhirnya gue pindah. I ran an MVP dari Amrik nih. Gimana caranya? Ini kan ini specific to our business lah. Kita kan in consumer lending. Gue literally bikin formulir aplikasi pakai Word document gitu, ada nama, tanggal lahir segala macam gitu. Gue cari salesperson di sini, I mean more like kenalan gitu. Yang terus gue kontak sama dia, gue bilang kayak lu print ini 500 ya, terus lu sebarin ke orang-orang sekeliling atau ke siapa aja gitu. Kalau udah orang-orang itu ngisi, ya lu bantuin ngisi dan segala macam. Lu fotoin itu kertasnya, lu kirim ke gue via WA. Not kidding, this is super traditional, super basic gitu. Gue dapat sekian ratus lembaran foto-foto ini, gue transcribe itu ke Excel satu-satu. Oh, namanya ini, nomor KTP, itu jadi my first database, ya. Super scrappy, you know. Dan terus dari yang akhirnya gue proses, gue approve, gue beneran transfer duit ke mereka. Gue kan ada rekening BCA di sini, like personal bank account gitu. I really transferred money to them. And how did I do collections, reminders dan segala macam? Gue beneran kirim SMS dari Amrik ke orang-orang itu. Kalau yang perlu diteleponin, gue make Skype call ke mereka pada saat tanggal due date-nya. Now the whole point of this is to really get experience buat gue ya. Ini is one thing to have a theory. Gue di Amrik, di Boston, oh orang di Indonesia membutuhkan, tahu apa sih lo? You know, gue kan cuma you know, this isolated di mana experience gue, you know, 20 years di luar. What do I really know gitu? Nah, that's what I had to do, like super dirty, super scrappy begitu. But the result was very encouraging, very encouraging. Of course, there's a positive and negative, tapi that's the only way for me to find out waktu itu. Jadi gue run itu for a few months, ya in the process of juga packing up dan pindah sini, sampai akhirnya gue pindah gitu. Gitu sih, Adi. Nah, your last question tentang scammers, itu gimana caranya deal with scammers? Dulu, frankly, was a bit harder, you know, significantly harder karena lack of data gitu ya. Nggak bisa. I just had to incorporate that as cost of business lah. You know, you assume X% itu bakal lost, and therefore you do risk-based pricing, di adjust accordingly gitu. Tapi kalau sekarang udah lumayan banyak ya, digital eKYC udah bisa, all kinds of technologies of, you know, facial recognition, liveness detection, ada third-party provider juga yang allow you to do fraud checks dan segala macam. Sekarang udah lebih banyak lah solusinya. Itu mungkin, Di. Gue mau ini dong follow up itu ya. Mungkin sorry Adi, boleh ini Pak Adi masih ini. Oh iya, enggak. Ini, silakan. Yeah, very interesting. Thank you for sharing Pak Adri. Terutama yang apa? Saya jadi ingat ceritanya Groupon ya. Pertama mereka juga kirim PDF coupons via emails to start with. So that's very interesting. Thank you. Yeah. Aku mau ini ya, mungkin ke Italo juga sih sama Adri ya. How feasible is it ya? Mungkin lebih ke buat teman-teman, let's say dia masih nggak segila dulu ya, Adri let's say sampai 3 bulan langsung resign, restart gitu ya. I mean, is it feasible, is it possible untuk teman-teman tuh sebenarnya still continuing their work gitu ya, while building their MVPs gitu. Ada nggak sih one way or another bisa jalanin itu menurut Adri atau Italo deh gitu, gimana? Kemarin gue habis buat video podcast sama Winston, the founders of IDN Media. Dia 1,5 tahun kerja di Google dan bangun IDN Media. Tapi kerjanya hampir 24 jam. Dia bilang, maybe gue cuma 3 hours sleep or something like that. But he manage. Jadi bisa. Jadi actually itu bisa ya dilakukan seperti itu ya. Oke. Nah, itu cukup inspiring sebenarnya. No, I was going to say the same thing. I think it comes back to personal time management ya. Gue unfortunately with family and everything, I think I'm just gonna go crazy sih kalau kayak begitu. Not impossible. I think obviously there are a lot of success stories di situ. Cool. Oke, aku lanjutin nih. Di chat ada tadi Hillary.
ya you mentioned you were not well connected in Indonesia atau Jakarta when you first returned gitu ya. Mungkin ini juga salah satu yang bikin agak galau. How did you overcome kayak get the network gitu, kayak apa ya dulu ya? Mungkin Hillary mau nanya dulu. Oh boleh, ya itu better sih ya. Pagi for some people and malam for some people yang di US. Anyways, mau nanya sih lebih ke... Kamu di mana dan kerjanya apa, Hillary? Student, software engineer? So I just graduated from MBA, and I'm now working for one of the startup in Indo as a strategic consultant. But the reason why I'm here is because I want to build my own business in the future. Okay, so moving on to the question, yeah. Basically, I've also just returned from like the States, and I'm not well connected. Can you hear me? Yes. Yeah. Very clear. Okay, cool. I'm not very well connected, and I also come from Riau, so I kind of feel you. You're gonna do well. How do you grow from like knowing nobody to like knowing a lot of people? Yeah, thanks for the question. Wow, I feel connected already with you. No, I think that's I definitely went through that lah. As I said tadi ya, gue grew up di Riau sampai gue 14 tahun. Terus gue keluar dari Indo, Singapura, 20 years. So then throughout all that, my parents, my relatives, terus stay di Riau adalah my brothers went to Jakarta. Tapi we're not like connected people. We're nobodies lah. Okay. We're nobodies in the strata of Indonesia somebodies gitu. I hate to say this, but I again consider myself lucky. Waktu di awal itu I got connected to the right people. I think being introduced, semua ini selalu dikenalin lah dan kenalan and so on gitu. I can say that sumber dari gue tuh one of our very first investor itu Skystar ya. Jadi gue dikenalin sama ke Skystar timnya gitu. Tapi really kalau gue runut balik itu, ya. I think boleh potong ya, Dewan, dikenalin ke Skystar. Isn't it ini ya sebenarnya keywordnya di situ nggak sih? Kok bisa tiba-tiba dalam tanda kutip dikenalin tuh kayak apa gitu? Yeah. Kan gue yang kenalin, Dri. Iya itu dia. Nah ini. Jadi gue dikenalin. I think it's important to surround yourself with these people who are supportive, who are going to help you, who are there, nggak ngitung-ngitung lah gitu. Dan that's what I was going to say. Gue actually dikenalin sama Italo gitu. Nah, and I'm sure kalau gue runut balik begini ya, that is very important. Karena without that, gue ya terus terang I'm just gonna be cold calling people. And cold calling versus dikenalin is different lah. I think what you need to do is, Hillary, as much as you think you don't know anyone here, I'm sure you know someone. I'm sure ada someone atau someone-nya someone atau apa yang bisa kenalin. Nah itu emang butuh special effort lah bagi kita yang mungkin not as connected to begin with, yeah. Like we're more nobodies to begin with. Gitu. Tapi once you have that initial opportunity, it's on us. It's absolutely on us. Then I can tell you, gue bukan tipe yang extroverted. I'm quite introverted. I'd rather be with myself. So going out, be out there talking to people and mesti ngajak ngopi begini itu segala macam is not in my blood gitu originally. Apalagi gue dulu working as an employee sekian lama, I didn't have to do that really necessarily. But once you have that, seize that, dan beneran, in fact every meeting gue selalu end di awal-awal ya dengan can you introduce me with this and that, atau siapa lagi sih kira-kira yang lu bisa, karena that's super important. Karena if this meeting didn't go anywhere, udah buntu nih, gue udah nggak ada lagi alternatifnya. But I do think that people are, at least the people that I've met so far in my journey the last 5 years, people are actually very supportive. I don't think I've seen anyone yang I don't want to share my context. I don't, karena ini timbal balik lah. At some point I will need your help. At some point, we will work together. Gitu sih. I do believe that there are those people, and it's about finding them. And look, the people in this forum right now, we're happy to introduce you also to who you feel is important for you to talk to. Cool. Mungkin nambahan ya, Hillary ya. Banyak great founders itu introvert ya.
kayak Adri juga nggak suka hangout. Dan contoh Ferry Unardi Traveloka, dia tuh orangnya very introvert. Yang networking nggak penting sih menurut gua, trust me. Yang penting create great product dan kerja. Jangan sampai lu sibuk networking. No, is nggak penting. Dan I think somehow the world create magic and nanti lu bilang semua great founders I'm lucky gitu kan. Nanti somehow lu akan, pokoknya God has the plan. Jadi jangan terlalu panik on that. Mantap. Hillary oke? Cukup ya. Cool. Devta. You wanna ask directly, Devta? Mungkin how did you get your first funding? Tadi kayaknya sudah dijawab ya. Yep. Boleh Devta, yuk. Videonya udah nyala nih. Yuk, siap. Halo. Thank you untuk kesempatan bertanya. Thank you juga udah sharing, Adri. Kenalkan saya Devta. Saya saat ini di Bloomington, Indiana. Kerjaan sebagai postdoc dan ada kerjaan juga di Indonesia sebagai lead researcher di salah satu startup di edtech, bidang edtech di Indonesia. Nah, pertanyaan yang pertama sebenarnya udah dijawab tadi kan ya lewat. Cuman saya lebih penasaran itu apakah pitching dulu atau hanya tadi kayak dikenalin gitu kan. Pertanyaan nomor 2 itu lebih kayak penasaran aja. Apa ikutan kayak Y Combinator kah atau gimana? Thank you. Ya, sorry. Kalau kita sih dulu kebetulan nggak ikut ya incubation program atau startup accelerator program begitu. Jadi dari awal memang sebelum gue balik sini kita udah build the product dulu ya, MVP yang tadi, terus pas gue balik sini Juni. Walaupun belum ada customer, as I mentioned, we spent that 6 months to build the product with the team, with my co-founder yang waktu itu masih di Amerika actually. Nah, how we raise our first fund, kembali ke tadi actually, Italo, gue masih ingat meeting kita waktu itu di kantor lu di ini Jalan Wijaya, exactly. Yang lu went through the list of investor begini, you share me your notes, masing-masing what are they looking for, plus minusnya apa. So I went through that ya, karena kan again I didn't know anyone, gue nggak even tahu investor di Indo tuh siapa aja sih gitu. Perbedaannya apa? I mean not even who they are. I don't even know how this machine works. This machine of VC and startup investment. All this istilah seed funding, Series A, pre-money valuation, I had no idea what those mean, seriously. ESOP pool, segala macam gitu. Nah, di awal itu berjalan paralel sih actually. Jadi sambil kita continue to strengthen the foundation, ya, run the MVP, build the product, start hiring, segala macam, I had to start pitching ke investor-investor ini gitu. We, at the end of it, kita manage to close the fund. In fact, sebelum produknya even launch ya. Jadi kita close waktu itu di bulan November. Padahal produknya itu baru launch di Desember. Desember itu soft launch, Januari launch yang full launch gitu. Nah, but how? I think ya, what led me to be able to close that fund gitu mungkin ya. I'm just thinking kalau dari perspektif lu nih di sana gimana sih gitu, what will give you the confidence to move back here. Menurut gue sih is about positioning yourself in the right way. Gue waktu itu there's clear opportunity, dan kalau ngomongin masih baru banget nih, it comes back to us lah, idea dan segala macam itu 1001, tapi kita sebagai founder kayak apa sih, ini investornya bisa percaya nggak sih si Adri atau Devta atau siapapun itu worth betting on. Nah, that's what we did, and frankly di awal-awal tuh cuma jualan mimpi sama jualan my history gitu, that I'm the right guy for this, trust me, you're in good hands, and all of that. So that's kind of how we managed to close the first round. But our subsequent ones, karena tuh investor terus terang banyak FOMO ya, once yang satu udah masuk di suatu startup, berita menyebar, dia ngomong sama yang lain tuh pasti mau ikutan juga, and seriously that happens, dan dari situ bakal snowball banget. There's a clear period, a clear switch di mana elu yang mesti kayak nolak, mencari apa gimana? Menolak duit. Iya, karena jadi saking banyaknya orang yang mesti begging, at some point elu yang akhirnya mesti nolak atau milih-milih gitu loh.
is a good place to be, tapi it's still a problem in itself lah. It's a good problem to have. Gitu sih mungkin yang gue bilangin. Jeff, nggak tahu Italo ada anything you want to add di situ? Nggak, I think zaman 2016 sekarang 2021 beda banget ya. Sekarang funding banyak banget. Jadi jangan worry, funding banyak banget. Just I think cuman 2 hal yang visi lihat. Satu adalah the profile of the founders ya. Profile founders itu penting banget. Yang kedua problem statement-nya. Is it a very clear problem statement nggak? Dia banyak visi yang mau invest di early stage ya sekarang. Banyak banget sih. Kayaknya funding bukan masalah. Bener ya kok? Gue ketawa aja deh gue. Problem statement. Problem statement. Harus mencari problem statement. Dan problemnya harus besar ya. Karena kalau problemnya nggak besar, market size nggak besar, visi akan ini market size-nya nggak besar gitu. Ya. Mungkin ini ya, itu menarik banget di Kupas. Cuma waktu kita terbatas banget ya. Kita appreciate waktunya Adri ya. Dia cuma bisa sampai jam 10. So we have to close the session ya teman-teman semua. Itu pertanyaan terakhir tuh memancing ke ini. Sekali lagi saya nggak dibayar Rp1 pun sama Impact2. Saya juga nggak dibayar Rp1 sama Scooters. Ntar siap-siap aja ada ini Gojek mampir. Tapi gue mau bilang bahwa teman-teman pasti masih banyak pertanyaan kayak gimana bikin pitch deck yang bagus, ketemu investor segala macam. Ada orang bilang kayak the people, how to build product segala macam. Itu definitely Impact tuh bisa bantu teman-teman buat ini ya polish untuk hal yang seperti itu gitu. So this should not be the end ya teman-teman. Nanti cek aja di LinkedIn-nya Impact tuh punya berbagai macam webinar yang bagus-bagus yang lebih detail tentang satu-satu aspek tentang startup tadi gitu ya. So mungkin terakhir saya mau ini minta tolong teman-teman semua untuk bisa isi form feedback. A very simple one, hanya 4 pertanyaan, tapi ini helpful banget buat kita untuk bisa evaluate this program, next-nya kita mau kayak gimana segala macam. Ini powerful banget buat kita gitu. Last dari Adri mungkin closing statement. Ya mungkin lebih diperuntukkan buat teman-teman tadi ya yang di US yang kayak ayo pulang biar apa gitu. Masih muted. Sorry. Oh, bisa di oke. Oh, tolong Oke, bisa. Oke, sip. Ya, thank you. Jadi mungkin one thing yang gue super grateful ya pas balik ke sini. Waktu gue di Amerika dulu, terutama waktu gue di Bay Area, di eBay, itu kan ya Silicon Valley lah, the land of startup. Semua orang, everyone talks about, gue ada ide ini, ide itu gitu. Gue banyak banget ikut meetup.com, tahu ya, dulu tuh lumayan populer. Ketemu sama startup atau orang-orang yang punya ide-ide startup yang lain. Sorry. Nah, but I think satu hal yang sangat-sangat berbeda banget gue liatin antara ide-ide di sana, opportunity di sana sama di sini. Gue ngerasa waktu di Amerika tuh, dan gue sendiri kan juga jadi ada ide-ide sendiri lah buat di Amerika gitu. Itu idenya tuh to solve first world problem, FWP. Gitu kan nih, banyak kadang gue ngerasa nih gue mengada-ngada nih, mencari-cari masalah, mencari-cari problem statement. Gue ada solusi nih, gue ada cool tech, gue bisa bikin begini itu, tapi solusinya ada nggak ya? User yang butuh ini ada nggak ya? Honestly, gue dulu susah yang itu, to bring it down to reality. Di Indo, problems itu berserakan, dan ini masih primary problems gitu loh. If we look at all the successful companies di sini ya, yang nawarin, kayak e-commerce, this is like basic things, right? Buat orang bisa beli dan segala macam, transportasi, Gojek, Grab segala macam, atau kebutuhan keuangan, masih banyak nih isu-isu fundamental yang kayak begini masih berserakan, up for grabs. Ini primary needs-nya people nih, primary and secondary needs. Kalau di Amerika tuh gue dealing sama tertiary needs, yang agak-agak itu tadi gitu. So I think, as I said at the beginning, I do believe now that Indo is the land of opportunity. It's not Amrik anymore. It's quite funny to see that how I grew up thinking that that's the final destination. Now it has come full circle. Indo is absolutely the land of opportunity in my view. So don't hesitate, come back here, guys. Gila. Gue takut bulan depan pada resign semua ini gara-gara Adri ini. Langsung stoknya Google goyang. Powerful banget tadi closing statement ya. Thank you banget Adri for the time ya. Dan teman-teman semua, kita make it compact 1 jam biar memang concise asik gitu ya.
moga-moga cukup inilah insightful buat teman-teman semua dan kita tunggu feedbacknya. Ya jangan lupa gue mau promoin Scooters juga nih. Gue suka banget karena satu hal yang gue suka dari Scooters actually sekolah di luar negeri itu bukan hanya sekolah sih, it's a global mindset yang harus kalian dapet. Itu satu hal yang gue banyak ngobrol sama Iko gitu kan. Dan I think negara kita, kalau Iko ceritakan Vietnam punya berapa ratus orang dibanding jumlah penduduknya lebih dikit tapi orang yang sekolah luar negeri lebih banyak gitu kan. Dan baca deh Scooters gampang untuk terima sekolah di luar negeri gara-gara si Iko gitu kan. Ya. Cool. Okay. Thank you semua. Don't forget to join our next webinar by following our social media and connect with us through LinkedIn.